Amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Na nialapan manogot nitaruhon botari. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nang so hudok nunga diboto ho, alana ndang piga na songon ho. Dison hami bona ni hasuhuton. I ma di parsarimatuaon ni natuatua on. Nunga maralaman be, jala tangkas dibereng angka natuatua. Gabe amang. Alani i ma amang parmusik nami. Didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, mula ni na uli, mula ni na denggan, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni halak marbisuk, mula ni halak marroha. Alani i amang parmusik nami, di las ni rohanami di parsaurmatuaon ni natuatua on, baen ma mulamula i. Mauliate ma amang parmusik nami. Ai baen damang be gondang mulamula i, marhitehon i ma aso mangaliat hami. Didok natuatua, binuat tano liat denggan do i baenon gabe pinggan pasu. Hami bona ni hasuhuton naeng mangaliat, anggiat Amanta Debata mamasumasu. Baen na hombar tusi amang. Angka boru, boru, ai dia boru. Boi do hamu antong mara, i do da ba. songon i ma na boi tarpatupa hami bona ni hasuhuton, gondang liat anggiat di parsarimatuaon ni natuatua on, liat ma di hami panggabean, liat nang parhorasan, tarlumobi ma di pinompar ni damang on. Asa didok natuatua, bintang na dumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, marhitehon naung sarimatua natuatua on di hami tarlumobi di pinomparna. Anak diri boru torop, donganna ma antong sahat saur matua. Jadi sidok boti ma sian hami bona ni hasuhuton, boti amang natuatua. Jadi iba hurang antus arat dison didok natuatua, di dia tano ni dege, disi do langit ni jujung. Jadi ahu mantusi damang, pinasahat ma tu damang, mauliate. Inna roha bapa, atur baen ma, marsisabisabian ma hamu ra nangkin, nang pola be, songon i nama, antong pangido ma sahatsahatna i asa hujou ho annon. Orang borumuna. Adong do. Mauliate ma di hamuna hulahulanami di bagasan tingki on. Mauliate parjolo dipasahat rohanami di Tuhan i hubereng haridongonmuna hulahulanami. Jadi dison pe na malonami, alana dison hami boru ni hulahulanami on. Asa baen ma jo gondang sombasomba, asa husomba hami jo siuksiuk hami hulahulanami on, sidok boti ma hami gelleng ni hulahulanami on, mauliate ma. Pinasa ni Siantar ma inna tonggitonggi dohot rambuna. Horas ma hamuna hulahulanami angka na marhahamaranggi. Songon i ma nang hami saluhutna borumuna, sidok boti ma hami raja ni hulanami, mauliate ma. Di hamuna bona suhut. Inna roha ala nunga ro manombanomba hita raja ni pamoruonta. Jadi inna roha asa tasiuksiuki ma borunta. Jadi tondi, di na ro hamu, i ma di na manombanomba hami angka hulahulamuna. Jadi di las ni rohanami, aso dapot di hamu songon hata ni natuatua, andor hadungka tangkas tumogu lombu, pengpeng saur matua ma hamu tangkas patogutogu pahompu. Jadi marhite i ma angka amangboru, aso ro hami manabenabei hamu raja ni parboruonnami. Molo pe sabesabe ganjang hubaen hami amangboru, angka na uli ma i mamereng tingki ate. Jadi amang parmusik, aso husabesabei hami jo gellengnami on. Didok natuatua, nitarik hotorhotor, nitarik pangke bonang. Hami naeng manabenabei gellengnami on, aso tangkas torang sude, baen ma loguna Situmorang, baen amang. Songon i ma di hamuna abangnami, bapanami. Songon nidok ni natuatua, tinahu aek tio, binaen tu pasuhatan. Baen hamu ma sitiotio laos padomu tu hasahatan. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Na onom nai, asa masuk hita molo di lumban. Hami pinompar ni ompunami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Ala naeng ro ma hami di hamu na malonami, baen ma jo ba gondang na hombar tusi ba. Asa laos dison ma dohot gondang liatliat ate. Songon i ma, sahali mangaliat ma hita dang i. Olo, i ma. Gabe ma jala horas, baen ma amang na malonami. Iya. Tunggu ma. Horas ma angka bapa, horas ma, horas. Tabuan ma tusan, tusan. Horas ma, horas ma di hamu angka bapa nami, angka abang nami, namboru nami, iboto nami, bere nami, ibebere. Tapajolo, tapajolo, asa boi marlapis tolu nang na opat. Marlapis i, marlapis. Ia, torus marlapis, marlapis. Horas. Torus ma bapa, ate adong sidok. Haha anggimuna, pinompar ni ompunta Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibebere. Di na dohot do hami mangkilala songon dia hinalala ni hamuna angka suhut nami. Molo natuatua on, alana memang sabalok do hami sian Rangkom tuson, ba marsiantusan do hami, nga marsibotoan hami, mardomu. Au sandiri leleng do au mangula isi Kuningan on. Sabalok hami pas. Jadi di siala ni i dohonon nami ma, hami pe dohot do mangkilala songon na di rohamuna i, turut berdukacita di parlao ni amanta na tahaholongi on. Jadi di haroro nami, adong huboan hami ganti ni tumpak ma on di tu hamuna suhut nami, laos dipatorop angka borunta ma dison. Sotung dohot bere dohot ibebere, dison ma hami saluhutna. Sotung ibereng hamu di nila ni na huboan hami. Alai pasupasu ni Debata marhitehite punguanta on, sai anggiat ma ditumpahi Amanta Debata angka doli na denggan di hita saluhutna. Jadi, ipinta ma jo sada musik annon, manang na boha pe kan hita marsisiuk-siukan do ate. Jadi artina ipinta ma sada musik, ipasahat hamu ma jo siluamuna i. Alai dokkon hamu jo tu borunta jo, paboa nang sada hata. Jadi, olo tolong, Ia, jongjong hita sude, jongjong. Naeng pasahathon silua nami on ma hami tu hasuhuton, baen ma jo amang na hombar tusi. Ia, tajalo ma haroro ni angka bapanta. Ia boru i nangkin, ro tuson boru i. Ro tuson ito. Ai do dokkon boru i. Ia. Ia. Langsung ma ison hita marsisiukan. Ia. Patorashon ma bapa, dorang so hualusi hami. Adong dope sidohononmu, manang hualusi hami ma langsung. Tanda do hita sisada anak, sisada boru, sisada ulaon di hita pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Di parujunggalion ni natorasta manang pe hahaangginta di bagasan tingki on na dohot do hamu marhabot ni roha. Tontu hombar tu angka ulaon dope pelaksanaan hita ndang na marpesta dope. Ala songon i ma parborat ni natuatua on. Songon na nidokmu nangkin hupasahat hamu songon panumpakionmuna di ulaonta sadari on. Balas rohanami di panumpakionmuna di ulaonta sadari on. Alani dohononnami ma songon pandok ni na matua, songon panjaloon ni na pinasahatmuna. Asa manuk ni haranggaol ma martahuak di robean. Horas ma bona suhut na manjalo, marlipat ganda ma di hamu angka hahaangginami na mangalean. Las ma rohamu nang di hamu angka borunami, peang borunami, ibotonami. Dipasupasu hulahulana, dipasupasu ma tong boruna. Angka na pinasahatmuna i angka amangboru. Dipasupasu Debata ma hamu singkat ni na pinatupamuna, pangurupionmuna di parborhat ni hulahulamuna on. Songon i ma dohononnami tu hamu angka hahaangginami, bapaknami, inongnami, nang pe angka namborunami, mauliate ma. Alani manang na boha pe songon i do angka ulaon on. Di naung ro hamu paboa na sada hita, dipoholpohol hamu hami na patut mamohol, disiuk hamu na patut maniuk. Hami pe tong sian bona suhut ro do mandapothon hamu. Asa mangarade ma hamu songon na maniuk hamu angka bapanami ate. Songon i do angka hami ulaon, amang pandenami. Asa ro hami songon na pasangaphon angka natorasnami on, bapaknami on. Baen ma jo gondang dalan i sian i. Siboru Mauas i ma baen sian i, amang. Baen jo, amang, baen. Gabe, amang, gabe, gabe. Berangkat ma hita sude ate. Tasiuk na patut tasiuk, dipohon na patut pohon. Ea. Sude ma hita suhut, sude. Ea. Ia, siuk bapanta i, i ma angka bapa na boi tarbaen hami songon dalan nami pasangaphon hamu. Pamupus raja i marga Sinurat. Molo tung adong pe annon acara hamu sete. Jujur ngolu? Oke. Jadi mauliate ma, ison ma annon hita rap ma hita da. Pande nami. Hamu ra maminta bah hasahatan bah. Hamu do tong, ala hamu do na ro. Pinta hamu ma hasahatan na i. Oh, gabe ma jala horas. Amang na malo nami. Adong antong singkop hami marsisiukan, marsisabean hami na marhahamaranggi. Baen ma jo amang bah. Hasahatan las padomu ma sitiotio. Ia, dapothon. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Tabi godang ma di loloan saur matua, sari matua. Parjolo hita tongtong mandok mauliate tu Tuhanta. Ala tongtong do didongani hita di bagasan las ni roha, ro sian tongatonga ni bagasta be tu pogu ni alaman ni natuatua nami on. Jadi, dison adong do hupatupa hami jujur ngolu. Alai di hita pinompar ni ompunta Ompu Tuan Situmorang. Sian hami bona ni hasuhuton marsantabi ma amang natuatua. Molo pe hubuat hami, sian hami, ompung nami, didok natuatua, ndang ala ni dampol umbahen na gabe balga, niarit umbahen na gabe metmet. Jadi marhite i, marsianjuanjuan hita ate, di hita pinompar ni ompunta Ompu Tuan Situmorang ate. Jadi, santabi godang ma di loloan sari matua. Jujur ngolu manang siguriton ni ompunta, ompung nami, i ma raja i Raja Nahor, sian ompung nami si nomor dua, kebetulan hurang antus do ranggingkon ndang iboto, ontor tarombo ni pangolian ni damang on ibaen. Ate, jadi hamu pe angka anggingku, santabi da, ndang na mamodai, aso dapot sada di hita sada ni roha, unang sai tariluilu angka anggingku, godang do sebenarna hita. Alai, ala hurang malo hamu mangkait, mandungdung gabe songon on. Ate anggi, na hudok disi. Au ma ro na sian Samosir. Unang ala dung sari matua ni ho na mangudanghon baru itanda hamu au. Ate. Da. Jadi ro hamu tu Samosir. Idia do bona posokinta, i Sabulan. Ate. Jadi, mauliate ma, nang di na nguda do angka ibotongku ate. Ia pinompar ni ompung nami Ompu Kontamuluan. Mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, tolu baoa, onom boru. Ia anak siangkangan i ma ompung nami Guru Marsahan. Ia ompung nami si nomor dua, i ma da ompung, Ompu Banua Holing. Ia ompung nami si nomor tolu, i ma da ompung Ompu Sugara. Ia ompung nami Ompu Banua Holing mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Sian Sabulan. Dohot sian Sinaga Uruk. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, sia baoa, sia boru. Ia anak siangkangan i ma na nidokna, da ompung i, Ompu Gulasa, au sandiri ma i. Ompu Gulasa. Ia ompung si nomor dua, i ma Ompu Buliar na tinggal di tano Sidikalang. Ia ompung nami si nomor tolu, i ma Ompu Tuan Madingin. Ia ompung nami si nomor opat, i ma Ompu Sumihar. Ia ompung nami si nomor lima, i ma Ompu Erika. Ia ompung nami si nomor onom, i ma Ompu Halomoan. Ia ompung nami si nomor pitu, on ma mangudahon, i ma Ompu Sodugaon. Ia ompung nami si nomor ualu, i ma Ompu Marihot na tinggal di Dolok Sanggul. Ia ompung nami siampudan, i ma Ompu Marin. Ia ompung nami, Ompu Sumihar, mangalap boru, boru ni raja i, boru Sinurat, sian dia amang? Sian dia, boru Sinurat on? Ha? Boru Sinaga. Ah, ia, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, sada baoa, sada boru. Ia anak siangkangan, i ma Ama Sumihar, mangalap boru ni raja i, boru Sinurat. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, dua baoa, sada anak, sada boru. Ia damang i ma ompu aha do goarna, ompu ni Endro, ompu ni si Endro, mangalap boru ni raja i. Ha? Boru Manullang. Sian Dolok Sanggul. Ida. Tolu bawa. Alai di hamu amanta raja inanta soripada, kebetulan i ma so ro tordingna, molo ianakkonnami na tolu on, ndang marhasohotan dope, alai mangido hami tu hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada, raja ni hulahulanami, raja ni dongan tubu, nang raja ni boru, tarlumobi ma di raja ni huta, asa boan hamu di tangiangmuna ni on angka anggingkon, asa dapot sirongkap ni tondina, di parsarimatuaon ni natuatua on, dapot na niluluan, jumpa na nijalahan. Ia, ha? Ai ndang na, baca ma. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni raja i, anak ni namora i, Silalahi, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, opat baoa tolu boru. Ia anak boru si nomor dua, muli ma tu anak ni namora i marga Simanjuntak, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, dua baoa opat boru. Ia boru si nomor tolu, muli ma tu anak ni namora i, amangborunami marga Sinaga, dibasabasahon Tuhanta ma di nasida, dua baoa sada boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni natuatua on, anak, boru, hela dohot pahompu, 25 halak jala. Tubu ma natuatua on tanggal 20 Agustus taon 1960 jala marujung ngolu ma natuatua on tanggal 2 September 2023. Jadi marumur ma natuatua on 62 taon. Songon i ma jujur ngolu na boi hupatupa hami, alai mangido hami tu hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada, aek boha, aek boha, aek boha, di tingki ngolu ni natuatua on, aek boha adong utangna, molo hami sian bona ni hasuhuton, rade do paulakhon i. Songon i nang sebalikna, molo adong singir ni natuatua on di hita, di angka dongan sahuta, baen na rohangku, ba madabu jarum tu na pompok, ndang ida mata, ndang ida mata, ida roha, ba boi ma hamu ro mandapothon hami. Songon i ma sian hami bona ni hasuhuton, mauliate ma di hita saluhutna, horas, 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 pinasahat ma tu protokol. Hujou hami ma hamuna hulahulanami, hulahula Sinurat. Masuk ma angka raja ni hulahula tulangnami Sinurat, asa baen jo panomunomuanna i. Rajanami, pandenami. Tomutomu hamu angka tulangta i. Jadi songon on ma i, ala torop do hita kan, tor langsung ma masuk hamuna. Ya. Tor marsiantusan ma hita partingkian on. Alai boha do dohonon nami ate, raja ni amangboruna hami, molo sian hami Sinurat, apalagi na mangkatai on. Hami sian marga Sinurat, songon i pomparan ni Ompu i Raja Silahisabungan. Haha doli Tampubolon dongan marpadan bintang, boru bere ibebere nunga be hami rade dison, sesuai dohot mangadopi angka gokhon joujoumuna. Adong do hata ni na matua mandokkon, burukburuk ni andurung na parasaran sioto, ndang pola be hami manungkun antong ala nunga hami marbinoto. I ma tutu tulang. Raja ni amangboru, dison naung saur matua do i ma beberenami. Jadi ndang pola ganjang dohononnami di hamuna raja ni amangborunami. Dison ma hami pasahathon boras piar, ison ma gondang mulamula, ison ma gondang liat, ison ma gondang somba. Laos disi ma annon hupasahat hami boras pirnami tu hamuna raja ni amangborunami. Boha kira-kira amangboru? Mauliate tulang, songon ate rajanami. Jadi songon i ma di hamuna parmusiknami. Nangkaning nunga hudok hami, on ma gondang mulamula, on ma gondang liat, on ma gondang somba, laos dison ma hupasahat hami boras pirnami, annon dung hupasahat hami boras pir, baru hatahon hami boras pirta, songon i ma. Amang na mulanami, asa baen ma musikna na hombar tusi. Sian hami pamupus di na pasahathon boras pir tu hamuna saluhutna. Tung pe songon i raja ni amangboru, boras pir na hupasahat hami. Adong do hata ni na matua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondi julujulu manang angka pangomoan. I ma songon hasahatan ni boras pir di hamuna raja ni amangboru nami Situmorang margana. I ma tutu tulang nami. Laos lanjuthon raja i ma. Jadi songon on natuatua, boras pir nga ibaen padalan ho tu raja ni amangborunta Situmorang. Jadi hita na marsanina itambai parhata ni parbue pir. Torus on, nangkin adong do ipapungu nangkin songon parsiganti ni pangku, i ma tanda turut berdukacita, i ma nangkin di bagas pinggan i. Hatahon hamu, boru nami, hatahon hamu. Marga Situmorang sude keluarga. Punguan na marhabot ni roha. Dison ro hami hulahulamu marga Sinurat dohot hulahula nami raja i marga Situmorang, i ma raja i Situmorang. Dohot tu nangkin mangdohot uruan nami ate. Jadi ndang ijou badan, ijou tondi, parbue pir do nangkin hulahula nami i. Ihuthon do gellengna hami marga Sinurat on. Amangboru na basa na uli lagu. Nangkin adong do ipapungu hami, i ma tanda turut berdukacita nami. I ma songon na mangurupi di ulaonta sadari on. I ma ganti songon parbue pir. Amangboru na basa, dohot do hami na mardongan tubu, boru nami dohot ibebere nami, dohot pomparan ni Ompu i Raja Silahisabungan, anak boru bere ibebere, haha doli Tampubolon, dongan marpadan bintang. Amangboru, tung songon i pe na boi tarpatupa hami songon pangurupion nami, ganti ni parbue pir manang ganti ni pangku ni amangboru on, las ma rohamu. Adong do hata na matua mandok, tintin ma tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia i amangboru na burju na basa, Tuhan Debata ma na manambai angka pasupasuna. I ma tutu tulang. Simonang-monang ma. Baen torus amang uda. Jadi songon i ma sian hita na maranggi saluhutna pomparan ni Ompu i. Hamuna keluarga besar Situmorang, dison hami jongjong. Pomparan ni tulangmuna Ompu Remon. Torop do hami nian tubu ni tulangmi. Alai ala ni angka dao ni hutana ndang tarbaen saro mandapothon mamereng bangke ni abang on. Nuaeng dison ma hami songon utusan. Ganti ni ilu manetek. Ala hulala hami do burju ni namboru nami hinan-hinan dohot burju ni abang nami on andorang di hahipasonna. Sude do angka tubu ni tulang i nang angka paribanmi angkang Ompung si Hendro. Marhabot ni roha. Ala ndang boi dilangkahon nasida muse langkana mandapothon bangke ni abang on. Ala ni angka hatuaon nunga tunduk gogo. Jadi molo pe holan au nuaeng dison dohot anggim sebagai utusan pasahathon sian nasa roha nami mangurupi hamu ganti ni krans bunga. Las ma roham da angkang boru, nang songon i angka anakkon nami dohot angka boru nami hela nami. Malo ma hamu mambaen silas ni roha ni angkang boru on. Puji Tuhan, ndang nirimpu boi songon on torop ni pinomparna. Molo mamereng di hajolmaon tubu ni namboru nami. Hape basa do Tuhan i. Gabe do ibana maranak marboru sahat tu na marpahompu. Nuaeng pe di hamuna angka pinompar ni abang nami on, pos roha nami, na malo do hamu jala na burju. Sada ma rohamu patureturehon keluarga on. Sada nai namborum dison dohot amangborum. Malo hamu angka bapakku, angka anakku, angka borungku. Marsianjuanjuan hamu dohot namborum on, bereng ma naung matua. Asa tung ganjang umurna mandongani omak on patureturehon hamu. Ndang i da, pos roha nami. Hatangkon, molo pe tung songon i na boi tarbaen hami. Las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi. Songon hata ni natuatua ma sidohonon nami. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik pe so sadia na boi tarpatupa hami angka pinompar ni tulangmu Ompu Remon, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma. Olo tulang. Sesuai dohot angka paradaton Batak na taulahon na so maralo dompak lomo ni Tuhanta. Na pasahathon ulos torop rambu hami. Hami holan parhitean do mangido tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tong dilehon angka pasupasu na uli angka na denggan tu hamuna. Raja ni amangboru Situmorang, dison pasahathon pasupasu ma hami marulos torop rambu. Olo tulang. Asa denggan uli jala bagak, molo hujou hami annon, hamu ma annon ro mangalap pasupasu sian hami angka hulahulamuna. Olo tulang, olo tulang. Asa saluhutna tong, asa na martua Debata di angka saluhutna angka na tapangido. Jadi songon on ma didok rohanami raja ni amangboru. Tabaen ma on tolu ronde. Parjolo, tolu ma anak ni laeonnami on naung dialap Tuhanta. Sada be ma nasida. Olo tulang, marbaris hamu. Siangkangan, si nomor dua, si nomor tolu. Si torop rambu. Adong do hata ni na matua na mandok, mamuro ma inna pamuro, dihotor ma antong hotorhotor. Hami naeng pasahathon pasupasu tu pargellengonnami on, asa huhut ma antong hami manortor. Baen ma amang musikna na hombar tusi. Ya. Baru tu selanjutna muse, i ma tu iboto ni laenami naung marujung ngolu on, maaf, Pak Pantas Manullang. Masuk hamu lae. Pasupasu hami, baen ma musikna na hombar tusi. Lanjut, Amang. Selanjutna muse tu haha anggi ni na pinobus tondinami on. Masuk ho. Bertiga. raja ni amangboru. Nai. Pasupasu ma hami marhite ulos saur rambu tu amangboru nami na panuturi, baen ma na hombar tusi. Huingot hami do poda ni ompunta sijolojolo tubu. Adong do hata na mandok songon on. Napuran ma antong di tagan, uloshon ma antong i di sorpi. Hami mangulosi badan, tondimuna ma, Tuhanta ma antong mangulosi tondimuna. Ima tutu, raja nami. Muna on, manomba angka raja i, raja ni hulahula i. Ninna roha, asa marbaris ma angka raja i. Asa hupinta hami. Gabe, gabe raja ni amangboru. Jadi hita. Baen hamu barisan, barisan. Di hita sude. Bege hamu jo, tabege jo, satongkin jo amangboru. Torus hamu barisan, ia barisan. Anak, dison naeng maniuk jala manomba-nomba hulahula nami hami. Tu hulahula nami, tulang nami Sinurat. Ninna roha, asa baen hamu ma pande nami na hombar tusi. songon i ma di hamuna tulang nami. Gabe amang boru. Marolopolop marlas ni roha do hami, hami saluhutna hulahulamuna. Molo hami dohot raja ni amang boru, ala huboto hami dope songon parmarujung ni laenami on, ndang harap rohanami baenonmuna songon i na pasangaphon hami. Alai mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna raja ni amang boru, dipasahat hamuna angka na niulamuna tu hami saluhutna. Adong do hata ni na matua na mandok: Di hutur dangkadangka mardabuan ebeng-ebeng, di na ro antong hamu marsomba tu hami, ris hami dibaen hamuna dapotan hepeng. Ndang tarbaloshon hami i raja ni amang boru. Alai martangiang do hami tu Amanta na martua Debata, asa gabe ma antong na niulamuna, sinur angka nang pahanpahananmuna. Di na laho hamu tu dolok dapotan aek na tio, di na laho hamu tu toruan dapotan pagapaga na lomak. I ma pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma di hamuna berenami na tolu. Nunga tangkas dibereng hamuna hami angka tulangmuna. Jala hamu nunga magodang. Molo hami sian marga Sinurat dohot pomparan ni ompu i, Raja Silalahi Hasibuan, hahadoli Tampulong Marbintang, godang do borunami di jabunami. Ro hamu bere, ndang na huhatai hami sinamot sian hamuna. Hami yakin dan percaya, nion laenami on ingkon gantionmu goarna. Ingkon digantionmu do goarna, ndang ompu ni si, ompu ni. I do asa hudok hami songon i. Di na pangarantoan pe antong hamuna, saluhutna dohot angka na di huta on, martamiang ma hamu tu Amanta na martua Debata, asa dilehon tutu angka pansarian na uli. Alai hupangido hami, parjolo ma andalkan Tuhan, asa anggiat dipasahat angka pasupasuna i tu hamuna. Songon i ma di hamuna berenami na tolu. Ingot hamu songon na hudok hami, hami ndang mangido sinamot hami. Godang hami dison. Nunga bere, mauliate ma. Tuan na mandok, di tahu na aek tio i ma antong i tu panuhatan. Jala mangihut ma antong i dohot boras. Baen ma gondang sitiotio padomu tu hasahatan, asa rap hita mandok horas. Dapothon. Horas. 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 Unang tarmulak hamu nion jambatan nangkin saluhutna songon na hudokkon nami nangkaningan. Jadi hujou hami ma hamuna hulahulanami Simanullang. Nunga martatap hami dison, hulahulamuna i ma hulahula Bola Nabak Simanullang. Songon i nang angka paribanmuna, songon i boru, bere, ibebere ni Simanullang. Antong, naeng hon nami ma antong ulaonta, jolo ma jo hupinta hami gondangnami ate. Olo tulang. Amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Naeng mangondasondasi laenami on hami. Baen jo di hami gondang mulamula i. Asa anggiat marmula gabe, marmula horas di parsarimatua ni laenami on, tu angka pinomparna tu joloan ni ari on. Baen jo amang gondang mulamula i. Anggiat ma tutu mangoloi Amanta Debata di tangiangnami, di pudian ni laenami naung sarimatua on. Sai marmula ma gabe, marmula ma parhorasan, lumobi ma tu pinompar ni laenami naung sarimatua on. Antong dapothon damang ma tu gondang somba. Asa marsomba hami tu Amanta Debata, tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Ai dia tung adong angka na marhurang di pangalaho manang pangalangka ni laenami on di tingki ngoluna. Suang songon i ma nang angka pinomparna. Ai di angka na marlobi hurang di angka pangkataion, di angka panyambutan. Asa dapot songon na matua, galagala sitelluk, telluk mardalan. Di hahurangan na marlobi hurang, sai Amanta Debata na mangapulapul. Dapothon ma amang gondang somba i. Nunga dibaen ho tutu gondang somba, las marumpun, dapothon ma di hami gondang liat i. Asa mangaliat hami. Anggiat nian mangoloi Amanta Debata di angka tangiangnami, pangidoannami, di pudian ni laenami on. Liat parhorasan, liat nang panggabean, lumobi ma tu pinompar ni laenami naung sarimatua on. Inda roha, Tulang. Las dison ma nian tapasahat boras pirta, boras pirmuna, di na mangaliat on ate. Oke, oke. Olo. Sahali nga boi ate, sahali. Olo, Tulang. Dapothon ma amang gondang liat i asa mangaliat hami. Horas, horas. Songon i ma amang na malo nami. Nunga tutu dibaen ho gondang liat di hami. Sai anggiat ma tutu liat parhorasan, liat nang panggabean, lumobi ma tu pinompar ni laenami naung sarimatua on. Ima tutu. Alani, nangkaningan nunga sahat hupasahat hami, dipasahat angka nantulangmu, ima huta-hutina marhite eme na marmandundun manang bota-bota ate. Anggiat ma antong songon hata ni na matua dohonon nami, asa pir ma pongki na balbal ma pansamotan. pe songon i na boi dibaen hami songon boras pir, mamboras pir i hamu. Lumobi ma pinompar ni laenami on. Sai pir ma pongki bahulbahul paso pir tondimuna saluhutna tu jolo ni ari on, jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Ima tutu rajanami. Songon i ma hata ni boras pirta. Tubu nami na hudapot hami dison, tongtong do dapot di hita na masipasangapan, anggiat ma tong lam tu angka ari na mangihut dapot angka na masipasangapan, mauliate godang ma di damang. Di hamuna raja ni parboruonnami. Olo tulang. Gokhon sipaimaon joujou nunga huharorot hami. Di na sahat hami di pogu ni alaman on, i ma di na marmula, di na marujung ngolu, laenami Ompu Esron. Hendro, Ompu Hendro. Ompu Hendro Doli Situmorang. Didok natuatua simalolong tumandangkon rupa, simanangi umbege hata. Tangkas hubereng hami do di bagasan tingki on mangkuling saribu raja, na tutu jol tu tano, na sungkot tu langit. Asing didok natuatua, asing na luat, asing do paradatanna. Molo songon ulaon di hami di Dolok Sanggul, molo hubereng hami do apala ulaon di bagasan tingki on, ulaon naung gok do on. Nung marhasohotan do pinompar ni laenami on sudena, baru pe asa boi marulaon na songon on di Dolok Sanggul. Alai sidapot solup do na ro. Ima tutu tulang. Basa ma antong Amanta Debata, anggiat ma antong tung marbunti sian parmonding ni laenami on, tubu ma angka silas ni roha. Asa dapot ma angka sirongkap ni tondi ni berenami, rongkap na gabe, rongkap na sarumatua, tu angka ari na mangihut. Ima tutu tulang. Di hamuna berenami dohot berenami Silalahi. Berenami Silalahi tinggal di Dolok Sanggul do. Asa diboto ho amang, asa adong perhatianmu tu angka ari na mangihut. Molo di angka na mangulahon songon on, hon nung lengkap do mangalean dohot manjalo di angka ruhutruhut ni angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Alai nang pe songon i, molo songon hami angka hulahulamuna na burju do hami. Basa ma antong Amanta Debata, anggiat ma antong dapot di angka tingkina, asa boi tongtong hita marlas ni roha. Ima tutu tulang. Jadi songon i do rajanami. Dapot ma antong, jumpa ma na niluluan ni berenami, dapot na niluluanna tu angka ari na mangihut. Penggeng sarumatua ma ibotongku, tu raratna ma angka pahompunta on saluhutna. Songon i ma jo da ito da. Jadi songon boaboamuna, songon sipasahatonnami, songon dalan ni ulos horbang, dalan ni tangiangannami. Hamu ma mangaturhon, raja ni amangboru, songon i ma jo pandohannami. Asa horbo ni baniara ma i, dipabara ma unang malua. Tu joloan on, di huta on tong na so jadi marmara, las di pangarantoan pe sitongka ma mahua. Ima tutu. Ima tutu, simonangmonang ma alani parmusiknami. Naeng pasahat ulos ma hami tu saluhutna berenami on dohot angka pahompunami son. Baen damang ma jo di aek sibulbulon i. Baen amang. Gabe, Mang, gabe. hami ma dison tu lae ni lae nami on. Simanullang manang Manipantas. Ro ma hamu son, Amang. Sok hamu. Pasahaton nami ma tong ulos na ganjang, asa songon hata na ganjang on, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di pudian ni lae nami naung jumolo monding on. Ulos herbang, sai tongtong sada tangiangta mangido tu Tuhan i. Sai herbang ma tangan ni Amanta Debata pasahat pasupasuna i tu hita saluhutna, boi ma tu pinompar ni damang naung saur matua on, sarimatua on. Songon i ma ulos torop rambu. Sai anggiat tutu torop pinompar ni lae nami on. I ma tu angka pinompar ni lae nami on na so dapotan rongkap, sai tubu, dipatudu Amanta Debata rongkap na gabe. Na so tubuan anak, sai tubuan anak. Na so tubuan boru, sai tubuan boru. Jadi hupasahat hami ma ulos on, ulos ni badan ma on, anggo ulos ni tondi Amanta Debata do. Las ma rohamuna, amang na malo nami. Gabe ma, gabe. Naeng pasahathon ulos ma hami, parhitean nami, parhitean pasupasu, baen ma musik na hombar tusi. Mauliate ma, sahat ma na uli, sahat ma na denggan dipasupasu Tuhanta. Masuk ma so muse angka lae on na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Nilai ni on bereng amangboru. Dalan nami martamiang ma tong sian Amanta Debata asa anggiat dipasahat pasupasuna i tu hamuna raja ni parboruon nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa andor halungka ma inna i, tanggo lombu, andor baliang togutogu ni horbo. Tu ari na mangihut antong, penggeng sarimatua ma hamu raja ni amangboru nami, patogu pahompu, sahat ma tu na marnini marnono. Emma tutu. Simonang-monang ma. Baen amang musikna i. Di hamuna raja ni amangboru nami Situmorang. Olo, tulang. Atik beha dope. Di naung jumolo lae nami on dialap Tuhanta, ro do hami marga Manullang laho pasahathon ulos herbang tu hamuna raja ni parboruon nami. Olo, tulang. Unang ma nilai ni on raja ni amangboru, bereng hamu. Pasupasu na sian Tuhanta i ma na gabe hirimomuna tu angka ari na mangihut, asa lam tu hipaspasna hamu jala tu ganjangna umurmuna, asa tu hipaspasna ma nang angka pomparanmuna. Molo tung pe songon i raja ni amangboru on, pahipas ma hamu manjalo. Sidok boti ma amangboru. Gabe, tulang. Baen amang, baen musikna i. Dalan ni ulos herbang, na hupotupa hami. Ndang siulahonta hami. Olo, tulang. Holit pe ndang apala hupangke hami. Olo, tulang. Dung i dope na hutupa. Tongtong ma boan hamu di tamiangmuna tu angka ari na mangihut. Tubu angka ulaon na marharoan di hita na marhula-hula marboru. I ma tutu, tulang. Asa songon nidok ni natuatua ma na laho sipasahaton nami tu hamuna saluhutna raja ni parboruon nami. Asa atorhas ma i, atorhas, atorhas sipora-pora. Di pudian ni lae nami on, horas-horas ma hamu, toris-toris. Jala dapot ma angka sinangkap ni rohamuna. I ma tutu, raja nami. Simonang-monang ma. Hami Manullang margana, nunga hujalo hami angka pasu-pasu na pinasahatmuna tu hami saluhutna. Dohot boras pir, songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami angka mangalusi pasu-pasu ni tulang i. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna angka gellengmuna, jomuk-jomuk ma nang pangomoan. I ma tutu. Songon i ma hata pangampuon sian hami beremuna Situmorang margana, songon i ma raja nami. Jadi ninna roha songon pangampuon, ala ro hami manomba-nomba hamu maniuk angka tulang nami nang angka pariban nami. Ninna roha asa rindi ma hamu, baris hamu angka tulang, asa ro hami beremuna on dohot ibeberemuna on maniuk-niuk jala manomba tulang nami. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Jadi on pe, mauliate, di hamuna pande nami. Ninna roha naeng ro ma hami manomba huhut maniuk-niuk raja ni hula-hula nami, tulang nami Simanullang margana, ninna roha baen hamu ma na hombar tusi. angka hulahulamuna, disomba hamuna do mardohot parbue na niulamuna, parbue na niula ni tanganmuna. Tangiang nami antong tu Amanta Debata. Di pudian ni lae nami on, anggiat ma antong dipasupasu Amanta Debata. Gabe ma na niulamuna, sinur na pinahanmuna, tu horasna jolma. Asa mamongo ma partigatiga, tiurtiur ma angka dalan ni pardalandalan. Lam tu malona ma angka pahompu nami, di angka na marsikola, di angka na mangalului karejo antong, sai dapot ma angka parkarejoonna tama patuduhon ni Amanta Debata. Asa songon nidok ni natuatua ma na ro sidohonon nami. Asa bagot na marhalto ma tutu na niagatan di robean. Horas ma hamuna saluhutna raja ni parboruon nami na pasahathon. Tu hipasna ma hami raja ni hulahulamuna manjalo. Sidok boti ma raja ni amangboru. Gabe raja nami. Mauliate ma. Amang parmusik nami. Santabi tulang. Hubirat panguhatan. Baen damang ma sitiotio, las baen ma tu hasahatan.